Paouezet gant al linenn oa 2018. Hag evel-just e ranker, bon, ma, e ranker lakaat un tamm arc'hant memestra, ma fell deomp, ma fell d'an dud e vije savet en-dro. Hag bon, ni gant bon, UDB Montroulez, met gant ar CGT, n'eus bet c'hoant ba, lakaat an dud d'en em vodañ, da vont asambles da Rosko, evit lâr felle deomp vije adsavet al linenn. Bon, hein, nebeut euroioù, nebeut milionoù memes, met bon, marteze e talv ar boan peogwir an traoù n'eo ket cheñchet kement-se abaoe ba, gwelloc'h c'hoazh bez zo deus ar Brittany Ferries ivez abaoe. Ya, hag ur sik a-nevez ivez. Ya, sik a-nevez. Marteze ez eus bet nebeutoc'h a varc'hadourezh, met bon. Setu moa, bon, fin a, a e oa un 200 bennak a dud memestra e Rosko. Bon, a bep seurt. Hag e prezegennoù ha gant a bep seurt tud, maered, senatour bennak, deputeez memes ha tout, bon. Hag e oa bet goulennet ganin sevel ur pennad e brezhoneg da glozañ an traoù kwa. Bon, hag em boa graet, n'eo ket adober ar prezegennoù oa bet graet gant ar re all, met lakaat un tamm blaz ar brezhoneg dija hag un tamm barzhoniezh kwa, evit ma vije brav kwa. Klask em eus ober un dra brav, me o lavar memes tra, vije talvoudus al linenn. Setu, bon, savet se neuze. E Breizh evel e lec'h all ez eo an heñchoù evel Ah ya, tennañ ar maskl. Bon, mo-se vo gwell va fri. E Breizh evel e lec'h all ez eo an heñchoù evel gwazhiennoù ar vro, e-lec'h ma red e gwad o kas buhez d'ar c'horf a-bezh. Tud, marc'hadourez, a ya hag a zeu dre an heñchoù, a-dreuz hag a-hed, war-zu ar reter, Roazhon, Naoned, Pariz ha larkoc'h. Met ivez d'an tu all, war-zu ar Gwalarn, Penn-ar-Bed. Ha pelloc'h c'hoazh, pa n'eus nemet ar mor da arz. Ha treuziñ an arz-se a c'heller ober e Rosko. Ur porzh digor war-zu Bro-Iwerzhon ha Bro-Saoz, an Europ, ar bed-holl. Stlakal an daouarn tout N'en deus ket graet da poent-se. Ar mor n'eo ket ur voger evidomp Bretoned. Perak neuze stankañ gwazhiennoù ar c'hornôg? En Rosko n'eo ket un hent-dall alato. Goude an heñchoù-bale hag an heñchoù-karr mod gwechall eo deuet an heñchoù-houarn da vezañ gwazhiennoù ar vro 150 vloaz zo. Hag abaoe 100 vloaz eo deuet an heñchoù karr-tan. Un afer all eo penn-da-benn. Pa c'heller implij heñchoù kozh ar vro e ranker en ober, peogwir eo an doare yac'husañ da vevañ, an doare gwellañ d'an dud ha d'ar marc'hadourezh da veajiñ. Ya, goude ar marc'h eo deuet ar marc'h du. Hag an daou en o bleud amañ e Breizh. Hag ar marc'h-houarn ivez evel-just. E pep keñver eo gwelloc'h ar re-se evit ar c'harr-tan, ar c'harr-samm ha me oar me. Ar gwellañ a c'heller ober e Breizh eo gellet mont gant ar marc'h du war varc'h d'ar mor. Hag war varc'h d'ar mor a zo ur pezh-c'hoari gant Sing, ur pezh-c'hoari deus Bro-Iwerzhon. Riders to the Sea. Riders to the Sea, war varc'h d'ar mor. Setu 'moa kemeret an anv gant afer ar marc'h du. Hag a zo un ur sonadeg skrivet ivez gant Chobonierien? Ya, ya, memes tra. Setu, kemer ar skeudennoù-se, quoi. Ya. Merci deoc'h. Emañ war kaozeal. Hein. Bet, bet eo me gavin e, e Arvorig FM gwechall pa oa e Komada n'eo ket Ya, n'eo ket an ya, ya. Hag un tamm France Bleu Brésil 'm eus graet. Ha tout, ha kelenner on c'hoazh, setu kustum mestra da, hein, la, la glask kaozeal freaz. Dister. Setu, bon, merci bras. Setu n'ouzon ket, me n'avez.